Аишьцәа Езыгәбаиаа рымҩа ахәҭак ааигәа-сигәа инхо ҭаацәарақәа уаанӡа ироуаз афымца лашара ахаҭабзиара ахьылаҟәыз ауадаҩрақәа рызцәырнагон. Уи иахҟьаны рыбзазаратә техника ԥхасҭахон. Аҭыԥантәи анхацәа ари аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҳәара ҟарҵеит Аҟәа араион адепутатцәа рахь. Анаҩс ари аус ахаҵгылара арҭеит ҳтәыла анапхгара. Аҳәынҭқарра унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа араҟа атрансформатор ҿыц ықәдыргылеит. Уи иаанашьҭуа афымца лашара зхы иазырхәало ауааԥсыра иазгәарҭоит, иара амчхара ҳаракхар, рыԥсы шеивырго. Свету мало было. На ощупь ходили в доме. Темно было. Вот сейчас делают, подсоединят, и будет очень хорошо. Спасибо, что сделают. Холодильник не работал, телевизор. Некоторые это вообще не могли стирать. Стиралка не работала. После этого, наверное, будет хорошо. Уажәы зыӡбахә ҳамоу Гәымсҭа инхо 40 инарзынаԥшуа аҭаацәарақәа уаанӡа афымца лашара ахьынтә ироуаз атрансформатор аҟынтәи иаҿыхны иҿыцу ахь риагаразы аҳәынҭқарра унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа изыхәҭаз аусурақәа мҩаԥыргеит. Афымца абарҭ иахьроуз маҷк ихраны иҟоуп. Ихраны иахьыҟоу аҟынтәи афымца ахаҭабзиара ҽеиӡамызт. Абри афымца еихшарҭа ахаҭа иацы ақәыргылара ҳалагеит. Уаанӡа иҟаҵаны иҟан абраҟа иаҭахыз аусқәа, уа иқәыргыларц азыҳәан афундаментқәагьы зегьы. Уажәы абри афымца еихшарҭа аҟынтәи 40 ҭаацәара ироуран иҟоуп алашара, зхаҭабзиара иҳараку ишахәҭоу еиԥш. Ари Аԥсны аиҳабыра иҳарҭаз финанстә цхырааралоуп ишыҟаҵоу, Аҟәа араионтәи адепутатцәагьы ахаҵгылеит. Ауааԥсыра раҳәаралоуп абри рҭ зегьы шыҟаҵоу. Иара убас Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа Аладатәи Ешыра иахьаҵанакуа иажәыз афымцатә цәаҳәақәа мҩанызго ашьаҟақәа аҿыцқәа рыла аԥсахра иаҿуп. Уажәазы иазгәаҭоу аусурақәа хәҭак мҩаԥыргахьеит, аха макьана ихыркәшаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.